titiang ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Asung kerta wara nugrahan Ida, dumugi ring rahina sane becik puniki, taler titiang nenten lali ngaturang puja pangastuti ring Ida Betara Makalihan, Ida Betara Sakti Dang Hyang Astapaka, punika taler Ida Betara Sang. Punika taler semeton titiang, lanang istri, aji, raka, rai, sareng sami sane kusumayang titiang puniki. Ring galah sane nekek, pinanggal 3 Desember Masehi 2022 puniki pacang kamargiang punika diskusi indik pra kriya patra ring wuku bala ring nemonin bulan Juni sane pacang rauh. Ring pamargi punika raris wenten ed acara. Kapertama, pamahbah, inggih sampun mamargi. Kaping kalih, kidung pangalem ring Ida Betara Sakti Dang Hyang Astapaka. Sane kaping tiga punika atur panyanggra saking angga griya. Kaping empat inggih punika atur pamahbah saking panglingsir Dharma Prawerti Sabha sane pacang kamargiang olih Aji Gunawan. Raris kalanturang titiang pamargi inggih punika Dharma Panuntun saking Mukia PDPN Kabupaten Karangasem. Punika Ratu Mulia Mukia. Raris selanturnyane inggih punika wau raris ring presentasi ke panglingsir rikala ngarya drat punika. Raris selanturnyane inggih punika diskusi perbaikan daging kriya. Sane mangkin titiang nunas lugra pacang kincapang titiang inggih punika ngaturang kidung dalem Dang Hyang Astapaka. Nunas titiang ring Aji Dana. Mamitang lugra ring Ratu Palungguh Tangga, taler para welaka ngiring kanang amusti karana. Kidung pangalem Dang Hyang Astapaka Stawa. Ngawit. Singgih Ratu Pranda, Ratu Pranda Mukia, Dharma Sami ring PDPN Cabang Karangasem sane sampun rauh ring sane sampun maraga suci, sane mustikayang titiang. Ratu Pranda Istri, Pramesti Karang, wenten sampun punika, Ida mangda jebos jaga ngrauhin sane mustikayang titiang, sapunika naler Ratu Pranda Lanang Istri sane prasida rauh iriki ring Griya Panasugraha sane wangiang titiang. Para semeton welaka sareng sami sane subakti titiang. Sane kasudi saking PDPN Pusat Nusantara sane mangkin Kabupaten Karangasem. Nah, manut pabligbagan ring tim penyusun welaka, Ida sami sampun semuyuk ring dija linggih genah jaga parum puniki. Nah, titiang kapanikayang ngayah iriki ring Panasugraha. Titiang suksma pisan. Sering-sering polih ngayah ring Ratu Pranda, warih makakalih Dang Hyang Astapaka, Dang Hyang Dwijendra. Kadi punapi panikan ajin titiang Ratu Betara titiang niki lebih sering maan ngayah ring Pedanda, patut kén ngayah ring Betara Siwa. Nah, puniki mawinan titiang garjita pisan. Polih mapangayah ring Ratu Pedanda sareng sami, sapunika naler ring semeton Melaka, akéh naler sané sampun jaga suminggi. Durus Ratu Pedanda. Punika malih jebos beli pakan. Niki sampun saking presenter duéné, semeton tiang durus gumawan. Nah, kirang langkung titiang nénten akéh matur-atur, indik genah duénang sareng sida antuk titiang Ratu Pedanda Istri Kartini, durus. Nggih. Polih kantenang titiang ngriki, titiang mop. Titiang niki sajan perangkat niki. Niki sané angubang titiang, upang picanggih Karangasem sané dadi pepilih, kasunti, ngeninin antuk pamargi-pamargi daging Agni Wedani sané mautami puniki. Utawi Bali. Punika kémawanan raris sakadi titiang legan manah titiangé jeg nampi sampun puput raris. Sané mangkin kadi atur panglingsir dué Dalem Upakara Sabda diwau, ngiring Ratu Pedanda wacén irika sané kén kirang, ngiring jagi dagingin, sané kén langkungan, ngiring, irika kirangin. Munah men ring pendahuluan. Nah, singkatnya begitu, Bali Giri sang karya Atma Weda Utama, patah. Pasti itu satu mereka. Iki ring Karangasem ring Bentang, ring Nah, asiki mantan karya. Ané lengkap. Mangda cocok sareng tapi implementasinya sesuai dengan teori yang kita buat. Kita boleh bicara, tapi dia bisa usul. Yang presiden boleh dengan yang ujung-ujung kan seperti